Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv Paj Iab Xyooj zoo siab hnub no rov qab tau los ntsib nej dua, yuav los tham txog neej neeg rau peb sawv daws tau mloog yom. Zaj neej neeg ntawm no tuaj ntawm ib tug niam laus tuaj, nws hais tias kom pab muab nws lub neej tham rau qhov nws tu siab rau nws lub neej kawg nkaus li, muab tham rau peb sawv daws tau nrog nws mloog yom. Nws kuj sau lub npe ntawm zaj neej neeg no hais tias, txhob yuav ntau tus txiv tej me nyuam thiaj tsis tu siab rau yus. Zaj neej neeg ntawm no ntxim li yuav tu siab heev li nawb, peb sawv daws soj qab mloog mus yom. Nyob rau xyoo 2008, kuv tau yuav kuv tus txiv nyob rau tom Laj Qhaib. Ib sij yuav tau plaub xyoos xwb kuv muaj ob tug me nyuam, ob tug me nyuam ntawd nws yog ob tug nyuam tub. Thaum wb nyuam qhuav sib yuav nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus thiab, kuv ua dab tsi los nws yeej pab kuv tas li. Tsis hais mus liaj mus teb los yog hais tias kuv pais ib qho twg ntxim li kuv tsis tau luag ces nws yeej ua kuv luag tas li. Xyoo 2010 los yog tias 2011 ntawd nws kuj nyiam nyiam txo qaib sib ncaws tab sis mas kuj ho tsis npaum li cas thiab. Tab sis mas los txog kiag rau xyoo 2012 no ces nws nyiam tso qaib sib ncaws heev thiab nws haus dej haus cawv haus npias heev heev ces kuv hais tsis tau nws li. Tej kwv tej tij hais npaum cas los nws tsis mloog, kuv hais npaum cas los nws tsis yuav li. Nws pais lawm ces nws yeej tsis nco qab hais tias yuav los tsev. Kuv hu xov tooj thaum twg ces kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias kom txhob tab tab kaum nws, nws muaj hauj lwm ntau ntau. Kuv tsis hu ces nws yeej tsis nco qab los tsev, kuv hu thaum twg ces wb sib ceg tas li xwb. Ua rau kuv chim heev ces kuv tau hais rau kuv txiv yawg hais tias yog nej tsis hais nej tus tub ces kuv tsis yuav nws lawm. Txiv yawg tau teb rau kuv hais tias nyob ntawm koj lawm xwb nawb nyab, peb hais tsis tau peb tus tub li lawm thiab. Koj yuav mus hais rau neej tsa los koj kav tsij mus hais, peb yeej hais tsis tau li lawm. Koj mus hais rau koj cov neej tsa hais seb ho hais puas tau thiab. Peb hais kawg lub tswv yim lawm hais tsis tau, ces kuv chim kawg nkaus kuv tsis pom qab ua zaj twg li na. Kuv thiaj li tau mus tom kuv txiv lawv. Kuv thiaj tau mus tham rau kuv txiv hais tias txiv, kuv hais tsis tau nej tus vauv li ces kuv tsis yuav nws lawm. Nws yeej tsis los nrog kuv ua noj ua haus, nws yeej tsis los nrog kuv saib tej me nyuam li. Txog ib lub xyoo me nyuam yuav kawm ntawv los yog tias xyoo tshiab tej, nws yeej tsis los nrog kuv npaj khaub ncaws rau me nyuam li. Ua li no xwb ces kuv xum tsis muaj txiv lawm. Ces kuv txiv thiaj tau hu kuv tus txiv tuaj kom tuaj wb sib tham seb wb sib yuav los wb tsis sib yuav lawm. Yog tias zoo li no xwb ntshe wb lub neej yuav mus tsis tau. Tag kis kiag xwb kuv tus txiv thiab kuv tus txiv lawv cov kwv tij tuaj sib tham ces wb sib tham kuv tus txiv hais rau kuv hais tias kuv yws tau los yog tias kuv cem tau dhau lawm ces kuv tus txiv tsis yuav kuv lawm. Kuv tus txiv mus qhov twg los hu xov tooj caum qab tas li xwb, ces nws tsis yuav kuv lawm, nws hais li ntawd rau kuv txiv lawv. Ces kuv txiv lawv kuj tau nug rau kuv hais tias yog li ntawd, yog hais tias vauv tsis yuav koj lawm es koj puas yuav vauv lawm thiab? Kuv tau teb rau kuv txiv lawv hais tias txiv, vauv tsis yuav kuv los kuv tsis yuav vauv lawm thiab os. Luag tej pem tej nam tej na, luag tej muaj tej khub tej khub niam txiv, luag tej mus qhov twg los ua ke sib pab nroos ua liaj ua teb, sib pab nroos ua noj ua haus na. Kuv tib leeg tib leeg xwb, vauv tsis yuav kuv los kav liam kuv tsis yuav vauv lawm thiab. Ho lawv cov kwv tij los lawv kuj hais tias lawv twb hais wb ntau ntau zaus li lawm, hais tag los wb zoo li qub tas li xwb, ces lawv tsis pom qab hais wb lawm. Nyob ntawm kuv txiv lawv hais li cas ces lawv yuav li ntawd lawm xwb. Ces kuv txiv thiaj li tau hais tias yog li ntawd mloog ob tug me nyuam lub neej ntxim mus tsis tau lawm, ces muab nkawd sib faib, hais txog ntawm nkawd lub neej muaj li cas ces faib nruab nrab rau nkawd ob leeg. Ho hais txog ntawm ob tug me nyuam ces yog me nyuam tub xwb ces kuv tsis yuav li, kom muab rau vauv tag nrho xwb. Wb nyuam qhuav sib yuav twb tsis tau ntev thiab ces wb lub neej yeej tsis muaj dab tsi li, tsuas yog muaj khoom vaj khoom tsev nyuag dog nyuag dig ntawd ces kuj muab faib nruab nrab rau wb ob leeg xwb. Kuv tus txiv wb sib nrauj tag, kuv tau rov qab los nrog kuv niam lawv nyob. Kuv xav hais tias yog yuav txiv zoo li no xwb ces kuv xum tsis yuav txiv li lawm. Kuv twb los nyob ntev ntev los txog rau xyoo 2017 no. Kuv los tham tau ib tug tub ntsuag, nws kuj tsis muaj niam muaj txiv, nws kuj hais rau kuv hais tias yog kuv txaus siab ces nws yuav kuv. Tiam sis kuv hais rau kuv niam tias kuv ntshai yuav txiv lawm, rau qhov tias kuv lub neej poob thaj ib zaug lawm ces kuv ntshai yuav txiv lawm. Kuv niam hais rau kuv hais tias ua ib tug ntxhais nyob yuav tsum yuav txiv xwb thiaj tag. Yog tias nws yog ib tug tub ntsuag nws thiaj txawj xav, nws thiaj hlub kuv kom kuv ua ib siab yuav nws. Ces kuv kuj tau xav li ntawd thiab ces kuv thiaj ua ib siab yuav tus tub ntsuag ntawd lawm. Nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li yom. Los txog rau xyoo 2018 lub caij peb tab tom hlais hlais nplej ntawd ces kuv ob tug tub nyob rau tom kuv tus txiv qub nws twb loj loj, nkawd twb loj loj tiav hluas nraug tag, nkawd twb mus kawm ntawv, tab sis mas tus tub hlob nws txaj txaj muag heev, nws tsis tshua kheev tham, ho tus tub ntxawg mas nws kheev kheev tham thiab nws tsis txaj muag li. Kuv tsis paub hais tias xyov yog vim li cas muaj nkawd yeej tsis tuaj saib kuv li, ib txwm nkawd yeej tsis tuaj saib kuv li. Tab sis muaj ib hnub nkawd hu xov tooj hais tias nkawd yuav tuaj saib kuv no. Kuv xav hais tias, o, cas kuv ob tug tub ho lam tuaj saib kuv yog muaj dab tsi no. Kuv tus txiv tshiab nws kuj tau teb rau kuv hais tias tuaj mas ntshe ntev ntev nkawd nco nco koj es nkawd thiaj xav tuaj saib koj. Koj tsis kom nkawd tuaj saib koj mas twb tau ntev ntev no kawg nkaus lawm nkawd twb tsis tuaj saib koj li os. Muaj ib hnub nkawd tau mus kawm ntawv, ces nkawd lawv ntawd los txog, tus tub yau los tom qab tus tub hlob xwb los ces nws nco nco kuv heev ces nws cia li taug kev tuaj saib kuv. Tus tub yau los txog na has cas tsis pom nws lawm, tus tub yau mam li lawv qab tuaj na has nws twb tuaj txog deb heev lawm. Ces tuaj caum laiv mam li muab nkawd thauj tuaj, thauj tuaj saib kuv tuaj txog na has nkawd quaj quaj kawg nkaus li. Kuv hais tias me ntxawg neb quaj quaj puas lawv puas hlub neb os, thiab zoo nkaus li neb khaub khaub hlab kawg nkaus li, lawv puas hlub neb thiab. Tus tub hlob txaj txaj muag nws tsis teb kuv li, tab sis tus tub ntxawg hais rau kuv hais tias me, lawv twb tsis hlub wb os, lawv, wb mus kawm ntawv los txog lawv twb tsis ua zaub ua mov wb noj li. Wb cov khaub ncaws lawv yuav ib leeg ib ce xwb, mus kawm ntawv ib hnub los txog los ntxhua tag rov qab ziab tag kis rov qab hnav dua xwb. Cov khaub ncaws twb tsis tau qhuav twb rov qab hnav mus kawm ntawv dua lawm. Ho ntawd ces lawv yuav ib leeg ib phau xwb. Ib phau no so ntau ntau vis xam rau hauv mas ua rau yus yeej tsis paub sau li. Thaum twg yus yuav xeem los yog tias yus yuav kuaj kas mas yus los nrhiav nyuaj nyuaj yeej tsis paub saib li os me. Wb nco nco koj es wb thiaj li tuaj saib koj. Ua rau kuv hlub kuv ob tug tub kawg nkaus yom, tab sis mas kuv tsis pom qab ua zaj twg, kuv yuav hais tias los nrog kuv nyob los txiv tshiab xwb tsis zoo hais thiab. Ces ib hmo tag kis ntawd kuv thiaj li tau tua ib tug qaib ntim nkawd su, ces nkawd rov qab tau los mus tsev. Nkawd rov qab tau los mus tsev lawm ces kuv muab laib ib leeg ob xeem rau nkawd xwb, ces los txog tau peb hnub xwb ces kuv twb tsis tau puv hli, kuv tseem nyob nruab hlis ces lawv tiam sis hu tuaj rau kuv hais tias koj puas tuaj saib laib, koj tus tub hlob nws tau noj tshuaj tuag lawm. Yog koj tuaj laib ces koj tuaj saib nws tsam koj tsis pom nws. Ua rau kuv tu siab rau kuv tus kheej kawg nkaus, kuv tab tom nyob nruab hlis kuv mus saib tsis tau kuv tus tub, thiab ntshe yog nws twb zoo li ntawd lawm nws thiaj li xav tuaj saib kuv, nws thiaj li tau tuaj saib kuv ib zaug ua zaum kawg xwb. Kuv pais tsis tau, kuv tus txiv tshiab nws kuj tau mus saib lawm tab sis mas kuv yeej tsis pom nws li. Kuv tu siab hais tias tiam no kuv yug los kuv tsis txawj ua ib leej niam zoo. Kuv thiaj hais rau ib tsoom viv ncaus sawv daws hais tias peb ua neeg nyob txawm hais tias yus sib hlub thiab tsis sib hlub los nyob ntawm yus khub niam txiv xwb, es yus ua siab ntev uv, ua siab ntev sib coj sib qhia. Thaum tej me nyuam zoo li no lawm ua rau yus tu siab rau yus tus kheej tshaj plaws. Kuv thiaj hais rau nej hais tias yuav ntau tus txiv nws tsis zoo. Kuv tus txiv tshiab los kuj hlub kuv kawg nkaus li tab sis mas kuv xav hais tias nws yog txiv tshiab lawm xwb, kuv tsis paub hais tias kuv lub neej tom ntej yuav zoo li cas thiab. Thiaj thov hais rau nej tsoom viv ncaus hais tias kom txhob ua li kuv. Thaum zoo li no kuv hnov tau hais tias kuv tsis tsim nyog ua neeg nyob li. Cas kuv tej me nyuam kuv twb yug tau los kuv ho hlub tsis tau, ua rau kuv tu siab rau kuv tus kheej. Kuv mloog tau li kuv tus kheej tsis muaj nuj nqis dab tsi li. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tseem muaj lub sij hawm los mloog kuv txoj neej neeg ntawm no thiab. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.